Pangay Toke buhutong tini hanya hai Muktadhara SS film release khajaka tini ni salo. Ge khana bai tini jorate boni o film 15-16 obo tini Muktadhara phunukjangnai khana bo phunukjangnai tini ke release khajaka lukurok oneke phaikya tini Muktadhara bor bangma khaye yango lugu jongna noro bor bangma kha phaye tapuno tiket jagao borok tiket tanglai tanglai nukjagui tongo haipono hamakeno tiprasaroni film no nainani bagui joto tiprasar no kobo tai Muktadhara o khana 16 tarik khana salni 16 tarik no phunukjangnai tai weisa tini release khlaijaka o Muktadhara holo ge tini kwbangma borok no phaisok belaijak tini amakeno jeng kok saini lainai lukurok bai tai kwbangma naijak borok bai jeng kok saini lainai yango dara tongo jeng darbai kok saini lainai dara nung je film je o jaga nara nagira gase sagaradi ni naikha boti ma tongo sagaradi kaham no naithoka agin saite kisa naithoka ge nung o film ni tomo tongmani nunga jago ang no jagao as a music director of some ge nung khoroje SS saislang sachung sawo nung music nung boti ma tongoraka itaklai yang agio kwbangma film music rajak pia oro tai kitsa ang upgrade khlainani bagui samung kisa scope bo mangkha samung tangnani sep bo mangkha background rok no tai kisa chekainani angka taya jagao kwbangma sequence wise music rwnani bagui kisa emotion create khlainani aborok no kaisa sep mankha ta kisa kwtal kwtal o jagao music tongo music means background scoring ta aro music gan ni music rok hingkangke to abo bang sak bai sang no suimani no sur tur rok bang nan no khlaika ani yak bai no ke tei kaisa kok hingkangke kwbangma samung tangnani thangtani chini oro kwbangma kebeng mung khayo kebeng means technically ta ke oro tei kitsa sepman kha jeng kwbangma film nugo cinema rok paisugui mansui aro ke cinema completely swnga jagao ekdom appropriate finishing ruwi khlaimai ke o cinema o SS o hingkangke time ang mankha ke aboni bagui kitsa juda hai khlaima haima tongkha sepman kha abo tai nung to khoroksa music rei tongnai ge nung lukurok no nini je music ni nini je studio tomo studio hini tongmani yang khade yang tu salai kim lai salaiana ke susila khade yang sorot khade yang khade khas phaiga di yang ni phaiga man ke taisa question khlai nani je studio tom bumung tongmani studio bumung to salka studio ombo jago ani studio ni address ka Krishnanagar agini kesam weights and measurements office eba kaba batkara office tabu kunke Prabhat Chandra Rai park ng kha jagao aboni uklogo nung mai contact khanya hangke tom ha contact khanya ani phone number tai whatsapp number tongo 9862197348 tai Google Map obo salka studio Agartala type khaikangke norok ang bai kerengni manana ani studio bai kerengni manana Mungkin SSS ni dia sachung sani music runai amai singer botai o jaga title song bo ang noro sapkha ge tabuk yang ani gana bo tongo chini takuk sorot khorga dara bai mala da chini da sorot mono to jotan siniwo ge dara nang o film no na naikhe sagara naikha sing premier shoot no jamani naikha belai naikha sorongkha improvement ka kaisa age roni slide tile nung tamo sana bojong je chini lukorok khamya chitra mane judajak tongnai rok no obosangman abo to naidi o film naikhe se narote osrung manano mana kisamisa je bukhanang khangke se yapri sana ni borok khakao do angkai o film no naikha naro abo je naro ni live o kisamisa tamono o film ni bisingti program mujung abono
buji manai sai manai abono kari to sajamai to kebang mano tongo abono kari je kebang ma sini borok tamo dera to sajamai to kebang to abono to sai bu paya dia bang film de film ni tim sana thango film no tongo je buwa phakri to khai khai borok acharai tamo nai abo bin bukha je bo tamong na muchung mani tamong thangka amon ro tongo ngai abro surung mana Ingke o jago nungman bisingo bo klimo je film nungman bising tei bo mane o jago nangmani nangjaka nangmani to tabuk nai di nangmani ba nangya ni abon ra sana thangya karon ta mole khoroksa story sine abo story jasa ka bono suimano abo ge tamo nangnaya abono saya karon bebak jaga no nango aro chawo tongmo chayabo tongmano jarjani point tong abo ge aro abo khan nangmani abo khan nangya ni abona sana thangya abona jajai khana thangya film ni story hai kha abono chaja kha asuk se abo omo khebu kaham omo khebu hamya ni sana thangya je suppose o film no khai khai kabang ma hero cigarette nongjang no angke hai hinile jebo cigarette nongmani tangai sukhunuka abo yado metar ke o je bini karakter samunu suksa ke cigarette no amai engka aboge aboro no bo cigarette no man pung mana chaya ta hil himeya bin karakter samahai jonta u dakai no furu khai ke dakai ni karakter no mapnu ne dakai tamo ong aboge abono obo point kaham point habi aboro asana thai nang to dara khoroksa film khanya ni hapar ni borok director bo khoroksa nang film le bote nang da aram nang da sagara dite aram to nang jakha karon tamala development ko bang mano kha especially as a director amo direction kheba as a director Stephen ni je development hui to man movie to mane bini first movie second movie mo third and fourth কিন্তু bini step by step saka no kai to belek ka hama bogai mane karon tam hola so desok audience musung mati ke phonu ma khangke se so obono o hafarno tebo puari manai khoroksa sing mai baksano kok mathumai obobanya sing kok sainane nung je o jagao kisa o media rong rolo tongo obole nung tam sana bu sanga saga jaga khoroksa nai ki media role khai tangon belaka hambai ta khongno sin dolonga anung kok sungmane tai ano o sebriman bagai chini borom nang chini dara ko to ang sere phang ni simin dong phema ta bukhane pur ka chini dara ko to milton de borma boni yak nang yang kai boni mopol nang yang kai kono music se khna to ya ise yang to go chini dara sorot yang boni bom tuino boni experience nang yang kai je bo director amo bi nai thogis mai haise ang sere phang ni simi ta usa ko tai nong mane kai kok ngai nang jiga ana sung mane ang to bisi hol ro thane na ya ang youtube nai mobile nai joran man kha kai o jaga ang nugui man kha joto sino nai to gai na ang fast kaisa sana musugo je media ni rules ang je to media khayuba media ni rules mane challenge busuk challenge thangani na busuk struggle khaina na aro kicha phunuk jakha belekina ang abono mane joto no nugui saima khanai ma tongo attack khaijang nai bundaro bero phejang nai om tu rok mane i abora ang belekina ang naitong jakha na madam kesar ma jaro om tu toke rogo om ti rose bo bono tu bui di ma khangai bui bonu khangai belekina au sungno wan sungai au media rok kubu no sungno bai thang nugui mai apana film rok tu ipana sungno gui mar ka je bongni rules ro khaijagi tongo belekina nai thogo kubu no borok amti ke struggle ma khaina amti rokne boichong thong kai ta kisa ko kai o jaga wa serengnya temon ko gya movie no kai movie bai ke nai thok man sung je mona gi ni gol borok khanao sung south indian movie o nayo tamo south india kai daily da borok bothalai tongba south india kai daily da super hero oi borok bothalai tongba nung haino mla thang botha de montri thang botha de na oma haya bole omo kaisa character mane jeno je khaina musman kaisa movie islam da khanga kai borok thugai bo character bagsang nai haise nung villain ding de nung hero de nung actor sing de nung actor ang de nung mara ma phang de omai ta kai film kaisa sing entertain ni bag khai pia bag emon ekta sing tongo je srengjang moto sing angor tini taisa last nugoi man kha da monus ni no je buma bupa kare hinga ke bone bupa ki thui thanga jai ho accident ni ban thuja ke ban buthar ka to bono buma bupa kare hinge buma pan bupa pan kare hingai
nokha mane nukung puri hahaingo busa butui ore pore ingnai o jaga ore pore ni ulo nugui mankha je bo cigarette nungkha chuak nungkha rail station o thuka omtui rokta boni thani sanoi chakha boicha manukai chana musungo juta makaya rima chumia gomor kai belekena bastob mili hoi tong tangga hindi jeng buma buka kerei ngakai mungsa surung maya school pori maya buma buka tong masih nono kurungnai school poro honai bele school sing lug yang ngakai abcd o ko korsi sini yang ngakai 1 2 sini ngakai bahai ke boni brain hamnai ba jita nuklai boina lama kinara asugoi tomu sidra khaiman nuka bomai surung sinai sak saisung tornai je kana musungani kanai je chana musungan chanai beriyak sodona musunga beriyak sodon sinai bo jelo da thangnai bo sia bo je bo buri mane rep khaiga bo thangnai bo sia bo mungsa sia bo kono sia bo amte kino sak saisung toroi je boni thinang bahayin kha last polo bo gunda bai manja kha bo tamnane buma pha bai to chere phangsini kajang last polo buma pha bai malai bo tongai malia iko amte rongno bele kino srengtai mane nubai mili basto ba kisa mili uta omti iko mo ang nukha je o tongo o jaga ang khasingo phastun saga je media ni kaisa partner mane je struggle bahagi khaina nang je risk belai kena media ngai risk ni kam kaisa mane kebo oro mane mafia giri khai tong ke kebo 2 number samung khai tong ke kebo mane omtui samung sidra khai tong ke porong no photo capture camera capture khai ga ke jodi mane saiman khang ke oro mane uklogo klayo khaisi mane live disk ni khamuta gabon bagino samung hamia bo kebo tangya na tui media rogo amtui no capture khaya na tui karon tangay ni joto samung joto crime bang nai camera o asung khai nai joto jesu samung sidra bangkha camera wasung bonding nai media to kebangon tonggo na buma bufa thuyite khoroksa kaijakha ga belai kino bo tamnani busano kaijak mani yagulo busano boni moisong mai kalang thang mani mam khaili aro ko am tuita ka bon moisong mairong mate to mani ka abano ang khai saga bele sarai ro khial khaijak ya buma bufa kerai ngakai boni live om ti nong nai kinang pohor yang thamuka kinang pohor yang thanai bosong sem bini sago mungsa sereng mung tongla bo orai pora inge omaje hamya lama bo ma thanglai abo o jaga sereng ngai hambai kala doctor busang kana chini khoroksa sungai baksa ko tuma thumani kokunyom buma keri ke busarok to mong kemau thangu je manam bujungmani mani mayangu umakino o filmo je SF sachu sawo kurmani umakino jeng teblu kurok bai kok saine men bising tinyo jeng khana lain len ge umakino choice nai doi tinang jati hambai